Hi hi kan hmaa fe sumo pakhat hi kan ruolhai. Kan sumo lak pakhat hi a tyre hi hung pum tawk a hi, khuoihli ang el a ni e. Khuoihli ang a pum pum a hi. Khuoihli ang hi hung pum dawk. Khu a pump puk koi hman naw deu hi kan la chawl a hi keini sumo saw a saw. Kan ruolhai chu an hung a, bus-in an hung mek a. Hi nghak khawmna ma lam a ni la. Nghak khawmna lamin tu hin kan um mek a, tyre change kan ta. Kan ruolhai khawm hung tlung hman kan beisei. E, in sawl ta am de? Hotupa Eric, i sawl ta am? E, nunghak Tabidi, i sawl ta am? Hotupa Eric-in reel a siem ding. Reel a siem ding maw? Video lak ding. Video. Tuta ṭum chu. Hi ei sinpui tum tak a na. Tuta ṭum chu an lang nuom naw, i hmai thup el ro. 2026. Tuta ṭum chu an lang nuom naw, hmai thup pei ro ka ti ding ka nih. Maw Eric, an naw hotupa Eric. Lang nuom naw po hmai thup pei ding. Grace in lang nuom naw maw? E. Sesawng e, CTI, IT, ICTI maw. Hi Muolmam kan zuk khel cha, Muolmam hi lem hi zuk ti tei mei ti. 93, 94 lai hi ka lo va chetna na hi. Inhlaw a kan lo va fena ni a, hi lai kawng khat taka khu sawt khawp el. 93, 94 khan. 93, oh, 93 ning ka hriet, ka pa khawm a la dam a lai khan. Hi lai hmun hin ka pa hai le inhlaw an lo va fena. Mihriem hi ring, Eric, ring de, mihriem hi lo upa hra ti, eno 93 khan inhlaw dam lai lo fe ven ta chu. E, ka pa dam lai lo va dik nasa tawn nawm lai ve phei hi. Kan khata chu sawt a um ve khawp el, hieng lai hung kan chetna vawng a nih. Lo thlaw kan van hlaw a lai phei phei hin. E, khai khu sawt a um e. Hi kan chuongna na Zorin. Dinga, a khaltu hi Dinga ni a, Zohmun. Zohmun sumo. Te kan zuk thleng mek ang tu hin.